Fáilteamór an sog Páirc Parnell an Sathairn Áth Cliath go Cluiche Ceannais Cornaí Bhreathnaigh siad Beo Cliath ag Tráchtaire an Gaillimh sa Tránhóna agus corn fáil sa Seastáin don mór agus gandát an rá na súl go mór leis an gluthe sa agus corn ó thuirtló ag tús na bliana agus tús a chur leis an bheachtas lua sa bblion. An rá na muthatéamh suas faoi láthid an gorta fiochan go maithan sa den tam sa den bblion an báisteach tram i titimid sa imlá Cliath an maidin fad agus cuman na maithe sa fós an ngort sápig an rá an san anna hásta lei sin agus na fórne cúpla athrú díantaige Beo Cliath den gluthe sa ag nailo Cailachán hís an sun ar a déobh lína gandátaige Beo Cliath rístim líana agus taobh leis David Curtin, Donald McGovern agus Nigel O'Hara. I caithfh súil ar an Beo Cliath. Tás nóig Sean Brennan is sic sa chúl le Paddy Smith mar lán chúlaíige ag sé captain an an chomá. An rá athrú a díantaige Beo Cliath na tagan bhí na nédí agusteach Sean Gallagher tagan sé sin isteach an áit Chris Crummy agus a mohall ára hort tás nóig Conor Groke in áit Brian Hayes. Med súil chun tusaigh ar Donald Burke é siúd a gimmart an bhile cúpla bliana nuas agus gandát Cian O'Sullivan is sic sa chúne caithfh gansaí i bhí de cuaig go rís Tránhóna beag úlach trámar siúd na scórna a gháil de Beo Cliath. Gaillimh ríiste tachtan sa Tránhóna fé stúr Michael Donoghue fear a bhuaigh Bhreathnaigh Cúpla bliana huine is stocha an ól dearnach go raibh sé buaiteige an Gaillimh is a súil is stocha céim chun cín a thugann de ríistim bliana agus an láidir chur amach ar bhort Tránhóna ag gandát cúpla imimeúir ag gimmart a máireach a barc an crócaigh bhí siúd ag gimmart dá bheith ar fáil ach fós há an anna láidir chur amach ag Michael Donoghue Tránhóna. Tás níon éana mar féistigh sa bhád dóibh agus a ríist Darren Morrissey mar captéin istigh mar lán cholaí. Tás nóig Alex Connery agus Sean Lennon a lá a hort agus sé Evan Nyland de beag gimmart ar na hat slot é siúd gandát súile ach iméidir siúd is ag gimmart go maith le tamil an nuas. Chun tusaigh Conor Whelan is sic sa chúne, Declan McLaughlin a gansaí ibre cethir díag agus Ciarán Lín is sic sa chúne a caithfh gansaí ibre cúig díag. Sé Éamon Forlang ó Loch Garman réiteoir an léinmh agus é siúd a mo lá a hortain is sa há caithfh na pingine dianta agus ní fadhhain in is an caithfh stachar sa é Páirc Parnell an ráir na haga chéanra dianta is go gá nómata is go dtíon caithfh stach agus cúpla cluthe gandát imrethe ag an ráhéamh sa Tránhóna go dtí sa Comórtas sa agus a gandát Comórtas sanna bhat agus sé deistún manistíocht a stocha súla chahabh ar na himleoirí agus é tríad gansaí a háil den blian agus tíclathe immerthe go dtí sa go Beo Cliath ceanna bháin ag gine Loch Garman é ceantan buirte go dó seachtaíag le héna héanaíag ceanna eile a gine an íorhí cluicheann sanna bhí anna háachtacht a Beo Cliath tí a fithe ceithid ólach trom dus na scórna chur a sós an lásanna chu dó a ceithirtíag fachta in íorhí agus bud ar chomá ar gaharlach náda fithe tí le náda seachtaíag ar dóibheile an Gaillimh well hí cluicheann caithfh na pingine in úsáid an son a gine cíldar an son an Tom a gribh an siúc agus an aimse grán an son cúpla seachtain chuoine gine agus caithfh na pingine an son a dhéon cinine ar a gluthe son agus an Gaillimh chuig chun cín agus bhuidir an son an báta dearnach an tachan se cairn ar uhálaí dó a fithe dó le náda sédíag agus san is ní fadahhain an gahabhaisteachad sa há Beo Cliath réig an na cúpla focail dearnach dianta sunnacha agus an Gaillimh an dóibheile a cúpla ocail déanach le cahabhaisteachad son ag Michael Donoghue dómh siúd ní fadhhain an cahabhaisteach speic an gáir na súr túsma a chur leis an gluthe sa agus stocha an stíl immerthe a bheith arsúlacha am líana a Spórt sa Tránhóna agus cleachta é dhéanamh agus ní fadhhain an sreach an dát agus an gáir na súl go mór agus céim a thugant sa sreach a ríist an blian sa. Slúma bailithe steach an geansa an chodíine seasta hall ar an dléibheile sa Seastáin slúma agus slúma chomá timp na bádaí an sa chomá a Páirc Parnell. Agus sin a fethehann sa hanis leis an réiteoir agus an cóirla a bheith go thuirtlín an sa a Páirc Parnell agus árán a bhí an inis an sathagain.
bhíon an gine Páirc Parnell agus an himdóí a meachta stachan is so cíimi bhfuil nachú díanach déanta gin gáir an so tu gochtúin na fórna an íonach an Sathairn hóna Páirc Parnell agus cínse min sun ha ifid a fithe I me heamachchan sun I lára hort sin Conor Groarcan sun de Bhreathnaigh Cliath siúdam han sun agus cúpla súnca hort sun a lára hort agus well an gáibh na caha bheithin a heir a chéile is so Seán le lein agus Conor Donoghue taobh na chéile agus an council catastach gin réiteúd an léanamh a rhí sé man forlang ó Loch Garman agus sellh lua fachta Bhreathnaigh Cliath sa an féidir lo scóring de hátan sa Cos céimna le tógan de sun ige Conor Groarc agus iníocht san choristachan sun agus Harris an Bhreathnaigh agus fiachan gomahan sun Bhreathnaigh Cliath is sa chiad cúpla second score má fachtan sun ige Donald Burke fear an nahad slot. Tís anna obair diantan sun ige Conor Groarc an lára hortan sun de Bhreathnaigh Cliath. Amach le tógan tunis sa ag an Mádór sin Éanna Murphy Council shot amach sun ige Lára Horton is fristige an Gaillimh sa reis díirech an módíirech ní lacht in bháin fáca stigin féidir smachta chuir lear hótsagas há ceabhí sé sin congracht an mádan san íireach choristachan san ge declim a glachlin hí sé súl báda luaáiltan san hí sé stigin na cheannaige agus samúl golóir gur hág fág an Gaillimh duine bháin stigin san sa lína lá hasach agus dain séar a buint le sin hí tála Bhreathnaigh Cliath san an íireach san chu sé ar fóríl Council le bóla machchan is sa Rhys Camor Miltach scuilte machchan san ige Sean Brennan an Norda Low will bishil le fáilte sa mar a bhí luirtan san go méid sach an gluthe sa an Páirc fiachan go maihan sa an chud báisteach tithe le cúpla ó a chluigean nuas agus le cúpla seachtain nuas gan dat agus an Páirc fiachan go maihan an Thompson den blian na Rhys Gaillimh sa meachtal passan na gerid an féidir lo TJ Brennan inis spruchéigen de Gaimshiú an sa Berg fáca stígur Rhys an sa na chud bása háilte go tusathe an Gaillimh sa sa chiad cúpla neomat an council shota stachan san a basta dain séireach an sin mecht Harris an Bhreathnaigh Níl a ceanna le cur ar fóríl an sun gin Gaillimh sin tarna ceanna inis scuilte wahan san Cheshin Scorshin a bhí fachta ge Donald Burkinson ar bhach típal seach a second cur sosa ar glár an sun agin agus a scór a bháin fachta ge Bhreathnaigh Cliath Ceanna le bóla machchan is an Sean Brennan reis a gerid leis an gceann sa spás á háiltan san gus na cosantóirí a Rhys tá a caithfh súlar an deile den Burkin sa a bhí seachtain san don Gaillimh tití stachan san mar Scúbadór gan dát hir an san ra sin Gramahéir a dalamh ní riil an glán chulaí déanamh go sin Darren Morrissey déanta go mahan san ige captain an léanamh agus an council na dulchan cín a Rhys an Gaillimh sa stacha basta dain séireach a clúdach hir an san ige Bhreathnaigh Cliath agus reis an chun tusa gnis an a hapi gur fad más féidir lo council scuiltin san ach go siad an tarna deis se smachta hiistigin san tá Cian O'Sullivan far dain séireach nar a chain sé spás an féidir leis rodégan í dhéanamh sa cosantóirí tití timppleid Ní dúirt an réiteóir feicean éair é sásta go leis an immert Cian Daniels a dulchan cín á spás a hátain is sa ag an Gaillimh agus na cos céimena á hágan den sun nada chalibh stigin na cheann an sunnacha na cos céimena á hágan den sun ag an Gaillimh agus deisiúniste ge Bhreathnaigh Cliath an poxéir is a hágan den sa agus sé ifh de dó an sun Ronan Glennon a beirech an sunid na cos céimena á hágan den sun agus an réiteóir a caintlis an sa cén cinna bhíle déanamh go a dúirt leis Hí seachtú hochcín na cos céimena na tócan sanna ge beag deisiúniste Donald Burke an boxéir sa é críndíach seasta mothlar a hort an gé a decardumsa a rá cétha an gé a cabhrú le sa I Páirc Parnell trán hóna tócha go gafa rá go bhfuil sé a cabhrú písa beag le Bhreathnaigh Cliath sa chiad lenaí mór an gé an sa an báisteach fós a titim ach seansaniste Donald Burke an tarna scór a háit an sa de Bhreathnaigh Cliath trán hóna an council be sé congracht an pulla ar clé ach ní bheith sé congrach be sé congrach agus há sé gur a Harris an Bhreathnaigh ige cheappas gur sé sin scuilte an sun ar taobh na lámh clé ach anna scór fachta ge Burkin sun ón poxéir sin agus a fiachan sí san a glog tíneomad go le caitin sathagin agus Bhreathnaigh Cliath náda dó chun cín ar clár a scór an búirta machchan sun Éanna Murphy is sin bach sin John Fleming council búirta sun aige é siúd a gimmartan sun éidir glíán a ríist Bhreathnaigh Cliath fiachan písa beag níos compórdíon sa nómatí lód an gluthe san scíl for fé scórin sa ní raifar isteach a jo an lína lána sachach as well Cosn cruige siúla sigan sunna ge Darren Morrissey ní hendí a bháile sin a ríist sele fósaige Ronan Hayes an council pasláve a ríist an sunna íirecht ar bhád a raibh sé meachta gur puinte nadar a cha glanta sunna ges na cosantóirí sin Páirc Mannion déanta go maithe ge siúd smachta chur lear hód agus Alex Conor inis council na dulchan cín agus a ríist chéachar seo há sé seo a titim an Sathairn hóna ní ach duine bháin fáca stíige sin McLaughlin bhfuil an council smachta hin sunna ge cúpla cos céim go tiid sunna ríist an Gaillimh há scór le teachtain sa bhfuil an council na fiachan go be sé congracht an bolla ach níl an council mecht gapas héingur sé sin chu a Harris an Bhreathnaigh ige ach ar fóríl sin an tíú ceann á cinenne déanta sigan sun agus caafar mecht leis council chur ar fóríl an sunna tí
Cín cur fóríil is an gin Gaillimh caffar socrú síos agus scór éigen de háilt. Blá Cliath is Tráchtaire rísan sa luas a buintló count cur isteach sa spás. TSaoir fáca histig ige Blá Cliath. Samúla ní ach duine bháin fáca histig ag an Gaillimh. TSaoir ón daibhile. Mar sin héin ha himdeodín sa ag an Gaillimh an mohalár a hurt. Sin Evan Island Evan ra sé fada bu sé sin a fiochan crín tite sé sin congracht an bád ra sé sin a ríist fóríil sin an ceathrú ceann cur stré in is an Gaillimh an sa agus mar a bhí ráte gom caffar socrú síos éigen tí dhéanamh sa agus scór a háilt. Náide dó cur susaige Blá Cliath be sé sásta. Chá scór a techt ó Donald Burke an na bháin ón imirt agus cean na bháin ó Páirc an san críndíideach a mohalár a hurt agus Sean Brennan an is stígan sun ní léon dahan écharid an líor hóit sin na chahamach agus cabhar an is a techt Conor Burke agus Conor a fiochan chun cín. TSaoir fáca histig a ríistige Blá Cliath duine sa bhreis hir an sun ag an Gaillimh fós sin ifir seach a stolum sa sun TJ Brennan ifir cúige há fáca hir an is sin Páirc Mannion is stígan sun a déanamh job mar scúbadór don Gaillimh TSaoir fós a stíg agus an countin an is a teachta John Mannion at agus críndíideach síos a scórnach a chuig an líor hóid san agus ní hééis sin i líor hóid banistíocht Blá Cliath ní bheith sásta le sin countin a ríist seolta steach sin ein spiog trán hána á sé le fiscin de san ní lech cúig nómatí sé nómatí is categoin ein spiog ná líor hóid a chahabh steach a Joe Declan McLaughlin agus ceanile cura strain sunnacha ach an réitóide rá an réitóide meachta mong scríomhann sa an fi countin cura haris an drasnáin bhí chun Spórt éigen tarsúil san ceap sé hénig go raibh scór an san ach rialann bhain táiste stoilm in úsáidig an réitóir se agus beag deisian is ige Evan Island an scór se a háilt ní bhí géin dacrocht an échar ige an scór se a háilt an sputa sa sé nómatí go le caiteir a glugin an báisteach stoppa hin sa a Páirc Parnell big Tron honna destination sa hagan. Nis Evan Island. If you again strain an échar leis an council a háilt bheith fá cappa. Lochlanta Blá Cliath a tíal corásach ní cur forás an échar. Imreoid anna bheith ar fad anna chumasach ar fad. Ón imirt agus osna pocan na séra agus an chiad scór aim sin san aige dún Gaillimh tiis nach mór 7 nómatí caite ar a glugagin. Búltamach a ríistige Sean Brennan mach John Cliath and son him jodi dal stach cruig lir hot in the Halter Nash Evan Island at a Dalvin son Blá Cliath while he team to the lir hod son fader long counts on the smachtu Delbert Madiant son get John Fleming to and Gaillimh the Cahart Dioralyte son McLaughlin nach Nietzsche Tastalweg and counts in Cora Harrison Drasnal Yerach Danny Assenson again Gaillimh scores in the halt either Cumport and son be fine all his spawn to cut agus short Harrison Drasnal a cut agus dianta go maharish to cut scores in the Gaillimh shoe agus well on the happy fad how me their co-score it's up a Páirc Parnell Constant me get it in son on buck machsin at the hitting machen so him jodi initial curve roiglishin will a Russian boating a McLaughlin ta Shearer Raisha Joe Laura Hurt Sean Lane on Lena Shaska Kuig will a ron currer shinige and Bordor fiachen der shagus a stachen like it son galen strain didn't go again Mordor Shelva smachtu and son Bert was fucking shiggy Blá Cliath and Raisha listen more dear carnation is so stachen Joe and the law Raisha Paslav on the happy Congracht and Dave Lena Galen Spruckenation so Sven Lena Raisha Andy Dunphy and son Cowra Tacht and son oh Ali Gaffney shiksa chunach na Cosantori den of Gama and Lir Hodge in the halt ach Lir Hod Blá Cliath a Derter and Sathairn has sunk facht and son Sean Lenan Asha Heason son er Dave Lena for sunk Daston son a Shachsach Rom ach Conor Donoghue nish and so on slash Dave Lena Kihimi Cadayana she shoot le shot on Cluiche fair score but she dakar the stocha leis na Canílacha on Talav Traum Tangwal egin to Yanav leis Lir Hod it so Kihimi Cadayana she leis slitted it so and had smachtu Yanav get Blá Cliath er glihits and counts and shot to Shachsach Chun and son again agus an counts in her stray agus Yerach Kaitlson a cut or thing to halt their Clara score but to Machana Hopkinson and Murphy Shachs Spots on the wrist of Arsa over the Cahart Diog and such on Hona on Gaillimh shoot the Gimmerton of Agus he's sort of Dave Lean and son of the Lorug Puck Sarah Will and Fakar Rog and Ray Toad agus well big recognition so Mar he said raw host he's the son of Dave Lean agus na him Jody nish a cur ahana dasar Chele He's Mar Derter on the Lewis of the end of it a cur ahana na him Jody team polart on blian father force they know that he cut it a Páirc Parnell agus ná don taobh an sílte á las an sag with well ha me fiachan cheese ar nord or nish so fiach chun do tran honna de Sathairn it so me anad agus na sílte last so again an kinne cart the enta stocha ha sé dorch hon of Blá Cliath or shall facht son
in Ronan Hayes, Colleen Ronan Hayes and son Neil Lochland to block here Ross and son like couple Kinney and Hardienting and Ray Toad nach Donald Burkenish Donald Burkinson nach more Erigly Han agus Hoss G score I'm sure I got Donald Burke go forward so Chluiche Diantig go mag siúd cá for súlach meidir Donald Burke tosna anna bha há scorer an immert ceanna bháin ó puck séir cíimiid cad íananig éana mar fílis leis bucar mach ra sé fada crín díach sí sa láir sa an spiuc ná huilen is sigad sun anna hiún go dísa sa chluiche sa canar huilen be mi sé cappa cumach sé siúd le láir an immert sa gin Gaillimh há spás á hátain is ige Alex Conor agus Harrison dras ná ceanna as ar fad is seasta Erilína da cuaigad san ceanna bha aimse higad agus ha míidir co-score bouta bháin eile Cedi Keane Curamú gan dát ige an Gaillimh agus bhí sé Rochison nó a bháinna go go an báisteach stoppathe tosna ríiste is atá im lá clear trán hóna Rossar siúlad sa Davy Keogh congracht an Dave Lína taobh leis an son sin Cian Daniels dianta go maigad Daniels an son stoppa chuir leis agus blá clia fósa gimmar sí sa chúnan sa in íirecht san catisteach ige Cian Sullivan cad héti go machchan sa ní bheith an brath bána mecht an áde íirecht ba ón Dave Lína ach puc amach le tógan tunis sa ag an Gaillimh agus cíim a fiochan timp an son na tusahead don Gaillimh hasad ar fud na hátain sa go chainsáis réir siúlacha an féidir le Murphy an count na chahabh amachchan na hió sa a ríist mar sé fada so nach le huilen is an son chiad or gohfuil líor hóide tithe in the Joe trán hóna as a fiochan tíos ar a glog nach mar nómatí dia cat agus hís ar Dave Lín an sa recar siúla ríist an son Lochlanton níos ad ráhásta and then ví a rágur sé anna luas a bblion a bheith tuairta machtan réiteoach fós a cornle fáilt sa trán hóna big an háir na súl túsama a chuir leis an bblion agus na scórna agus an Cluiche sa bhachtant sean a ríiste blá clías cos céim an anna astóchan son count na fiochan go ó Conor Donoghue an bádóra fiochan déidir which I'm achtála sin dras ná Neil count cura ar strain sunna ca agus socrú staachsach le hennis á pátrún na titim amachchan sa and chud an líor hóid feiceige blá clíach fós ná tí taobh sa ar clár a scór be an Gaillimh stocha sásta go mála sin níl mór an líor hóid feiceige chun tusaige ca cúpla ceann cura ar stré agus cúpla iirecht stocha lágíireachta stocha a bheith fá ábhta a rá blá clia má thola sa a láir chuirt pas lábhanson is ní hen lá stocha líor hóid a chahabh ar a dalamh se le fachta ar rasin sa gin Gaillimh stíige lár buile háisiad díanta go maithe John Fleming pas lábhar trastan sa sin Paddy McCarry congracht an Dave Lín an sa Dioralyte Nachlin and Sussa Vuska Tráchtaire and Council Curishach Spásige, Cada Hitting Machan Son, Federlo, Lirhochen and Smachtug, Kieran Lean, Evian Spuk and Sonach, Glantig, Son against the Costantori, Agus Shear, Joe, Sean Brennan, and Reichad, Agus Nish Tussahe, Block Clear, Machtstach and Saha Crot, Huntusiga, Cada Hitting Machan Son, Reich Sean Brennan, and Ishfad initial Saha Stocha, Fiachan Kunkeen, Couple Kosh came out, Ridinish Sahage, and Council Shota, Hunkeeniga, Hachur, Rish, the Shigat Sahage, Block Clear, Hasha, the Lord Bard, and Lishur Sass, Macht and Council, the Harris and Drastan. Bhí Lachan Sarvard and son ige Cian Sullivan agus Lochlanta blá clia anna hástal sin in Council Catisteach if na átain séireach agus in Council Cura Harris and Drasna cup sí nómatí tí a catar chlár a scór ná de cehedla ná de tí an báisteach fósa titimid solní le an ráid trán hóna I Páirc Parnell agus siad blá clia a chun Cian ar tí scór aimse ige Donald Burke Ceann on immert ceann bháin nas bh puck an na séire agus scór an asan sanna ige Cian Sullivan on immert agus an Council Buildup fada ríist sa a canar huilin sanna feheb leis líor hód a hána ramú san éir an son sin ifid a dóíag sin dara power blá clia agus slapfacht an sanna gach ní dúirt an réitor feic an éair hall nó an leabhar an réitor tá se chun nóta beag a dhéanamh sin agus an féidir le blá clia scuile fé iireachtan sa scór a háit Council Buildup sanna get Conor Burke seach so lína lá Sathairn sun cín beag sa drama sanna an bheartint sanna gin lán cholaí bé sin Morrissey stígad san if the tí a chahabh go siúd a seach lár buí an Gaillimh an bhór timp lá a hort caafar a méid san rá na himróí an bhór timp sanna Council short seach Davy Keogh Béni hé séft John Fleming agus Harrison Drasná ceann anna as a fad ige John Fleming an son don Gaillimh an anna happy ar fad hannig in Council aber an the chruig dent son ige Darren Morrissey gone out
Sean Brennan leis book amach agus an spiocach cehar cosá bailthe timppla an lína dahad cuaig an ardiló an brise le fáil cosantóirí an galibh tíalt in méidsan dhéanamh cín Daniels bé cap gan íomh sé cúpla cos céim go tin sunnaige seoún an fearan is gimmar si saúna tránhóna Ronan Glennon le cha caiitan sunnaige ach láimh lecathe Edilir Hodenson ar a dalamh agus beag seansan is ag an Nailen socrú sísan sa cúpla cos céim congracht an lína 60 cuaig beag íirecht an soige ar scór a háilt. As an báisteach fósta tite mat son na sílte lastan sa I Páirc Parnell fé chuna dó a curach na sílte ar siúla sa tránhóna Satéis sin a rá stocha. Nailen den is socrú síos an féidir leis na fórna a chur cóscóran is an sa báta bháin eile siad Blá Cliath a hosnig anna hapig ar fad sa chluithe sa a chánig an Gaillimh Harneis ar clár a scór ach beag deis a rístige Nailen den son countin seota stachan sunnige beise fada leor agus meise crín beise crín han bratbáin amachtan ár de báta bháin eile ó íirecht Evan Nailen sin an tarna count is fachtige siúd os na poca na séra beise siúd sásta ilir hodí sin a chahabh Harrison drasnán an lár fad agus an poca mach sin tóca an a dhéidir a sunnige Sean Brennan a gimmar 6 chúl tránhóna agus címan sunna bhí a cethir Cathal Kennedy a dul suas féin barcad sa bhí daid sé ar golóir is a buint le seo tránhóna an báisteach a titim an talamh trom golóir a chuibh tá fós an talamh a fiochan go bhain sa tránhóna Páirc Parnell íirecht an sun líor hóidir rátar neisach John Bellew déanamh go mád dulchan cíine dhéanamh agus ríiste stachan ná dain séar a chuúta málar siúil tránhóna leis sin líor hóid agus Lá Cliath ní bheise rá hástan is an sun ha presach ar fad dianta an íirecht an glúiseacht ar fad tite has a chéile chud leis na pesan a geidir an sun timppla lá a chuirt agus an Gaillimh bheise san sástan líor hóid sin a hátar neis ach an Gaillimh chun cín ná de cúig an isle ná de cethir don chiad báta tránhóna sin Páirc Mannion an sun an íirecht an ón Dave Líneach é chur amach an sun a rístige na himjóí fós stocha chur aithne ríiste bheith má gimmart cúpla cluthe immer gandáta ige Blá Cliath go fóil a tí cluthe sa chréibh sa chomórta sa immerthe có ceann na bháin immerige an Gaillimh teis caitham na píne a bhuachtain an sun a gine Kildare cúpla seachtain a hinnar a bhí naimseir fuór sin a gin. Luas a bhlíon go fóil agus na himjóí gandáta na himjóí sa cúpla duine a chahabh isteach gin lochban istíochta agus tíaltar dagan tí dhéanamh agus gansaí háiltan bhlíon. Dianta go maithan sunna Sean Gallagher hitse ar a dalamh an sunnach dianta go maithan go siúd bhar na déag a chahabh go haspáá háiltain is sa i g Davy Keo cahabh gansaí bhar a dé Blá Cliath tránhóna agus an bratbáin amachtan áda ha idir cóscóir a ríist. Seach nómatí dí a caitear a glogagin ní mór an íireachta bháin ar bháid a tránhóna go dtí san chiad ceanna bhí ag an Gaillimh an sunning idir hóna chahabh a cacha stacha Jo Declan McLaughlin Cluiche fé bháideach an countin chur ar fáílige Ceannais a catamach an sunnige Ian Murphyach a garhamach an sunnige Sean Gallagher an cacha sin líor hód a stacha Jo Murphy a ríist an countin a fiochan go maithbhfuil tite stíige mé le bhád an countin tithe agus broid chur a leis Well tránhóna in líor hód fluch sin i tite stíige an sunna mé le bháde dain séar gan dáta buint leis líor hód san ní bheith Ian Murphy róhásta le sénig tránhóna achas cuma an countin chur a staach sa bháde ag Ali Gaffney bhí sé san áit ceart ag an am ceart chuna líor hód sin chur séh roig leis é tithe stíige mé le bháde a chan isá crot de friúla chlár a scór bhí sa cainte mé ar na bádaí a cin chiad ceann aimsin sun gan faic i g Blá Cliath tránhóna cachasteach íirecht a ggur puinte hitse gerid bhí Ian Murphy stíige an hitlíor hód os a chóir agus an broig caite leis an sunna ag Ali Gaffney agus bád a fachtacha ag Blá Cliath sásta lei sin Héna cúig an isle náda cúig sin Jidim Jo nach mar fihe nómatí caitear a glogagin tránhóna Cathal Kennedy is smachtúna líor hóda sin a tháinig amach ó Sean Brennan a ríist Blá Cliath a fiochan pís a beag níos tápúlan ar a bhí sead in bedolchan cín ná an Gaillimh agus sellh a ríiste chun sa timppla in lína dahala cúig an fiochan go má bhfuil an begur bratbáin amachtan áda big Dianta go maitha ag Conor Burke an scóir sin a háilt níos paiste anna bhahan sa an iste Blá Cliath é seo le nómat nó agus na scórna a techt anna hapig dómh inis. Ian Murphy stíigh sa chúil caithe sé socrú síos inis teis líor hóid sin bult amachchan sunna ige íseal a ríist ní léon úta máil ar siúil cadírig an réiteóid bhí se las mo don bhoscan sun a raibh bhí réiteóid well súlgéir a chahabh an réiteóid ar sin na rialach a tránhóna dianta go maitha ige a ríist
TJ Brennan is so ganzi the Seachta Chafig shoot ní Lane Raw again is Seachta Stachmer near Vein and son Selina Laha Sachaka Bert Falcon son Nisha Couture im Hestach Nishta on Galvin so Hasha the Crotte Frul Contusiger Gahen Gloshacht Tronhona Hashin Le Fishkint Gahen Bauta gonna handle your hold Keen ha Crottegen to Frul Erna Tussahe the Handy Volishin is Socha a real to Mach Tronhona counts in the Fiach Gabaha will Harish and Drasnan and son O Erocht Paddy McCorrick agus Torra má fachta an Gloshacht and son Egan Galv. Sean Brennan fiachant amach féin barcad sa. Cúgur nú seisiarnis de Áth Cliath dal sustan líor hótsa. Se fachtan san Cian Daniels a siga lár bílin san. Sean Lenán a siga an chomá. An féidir le imróid tacht amach an isin sa. Ray Torra rá nach féidir agus caffar líor hód isteach a ríist. Héna sé nisle náda sé tífuinte idir an ráir na Sovi Áth Cliath chun Cian Luas a chluthesach an Gaillimh teis tacht a reis a ríist. Congracht and Ray Tor and Sun Caffer and Adoga Head and Sun and Ray Tor Stiggle or Boyle, it's a Caffer Ganzi Head. I fact and Sun again. Sean Brennan and Yerkson Catchach Joe and Maud and Sun again Gaillimh and Counts and Squeater, Congracht and David Inish and Sun Caffer, Counts and Annie Ashafad and Sun Hasha Factor. The Nishiga Connor Burke, Farrow Ford and scored Dernach and Sun. The Áth Cliath is Áth Cliath on the hood wrist and him Jody Sagas pass love. Well, Bishashin. Lubber noch gemacht son of Áth Cliath so the Dulchan Keen ach smachta Harrison son of the Doyegan son Shintara Power dent gemacht shoot lir hot in the Harter Nash right so the Schachs spaß nicht die lacht in the Vane Stige ka agus an ist lir hot in the Harter Nash the kostant an Bahar Schul and she son again Lawn Holy am a hokele Versa Tron ho the Gadisa Darren Morris here shoot the Gimmert an Bahar Stigen son Mar Lawn Holy Yerach trauma lir hot in the Harter Nash and skill for score and this saw how the Matsu and the Gator Shin Stigen son like score on the asfacht and son of Congracht and Dave Lina. The end to go a reach to get on Gaillimh and Scortion the Haim Shoe and son. It's McCorrick and son of say Congracht and son the Connor Wheeling is well Bertica Carul and the Hale and Scortion and Harris and Drasnan. The end to go again McCorrick and counts in the halt. For the Doyeg. Have a shoot Tron Hon agus Hirach or score and Nishan saw the tacht on the Hapix the Chlesa. Kimi kind of hitting a mach and song because they're for real. Is ní tesin scríte síos rá bhóta sa Tron Hona sa leir nátí gom níl mór an íireachtaí scríte ge bhile Áth Cliath Tron Hona chur daobhile a nach mar cúcín chur amú ge an Gaillimh sa chluithe go dísa TJ Brennan inis can ríist cosint an bhatha ge Áth Cliath here and son. Siar Reished Congracht an Dave Lina inis a regular hot sin evid a fithe Conor Grower crossing sa siúd am a halár a chur Tron Hona and Brian Hayes ach sele fachta her Ashigan Island. Ulach Trommer shooting the score in the hall Tron Hona. Beshe Shin if you can done a yasser faldi for the Cahar Diagon the Cavalier Hutch in the Stach. Shin Declan McLaughlin count on a yas I'm Shehege. It's Canela Hadakada and the Yakadus and him Jody Tron Hona. And Bosch of Foe, so Titimitsa, Fanamadne. I guess and Glehesa, Agus Bertie Jody, he's and Sun Shasta Congracht and Ray Todd, Anna Anna Richela, Agus and Clogged. Titchen son Kaderigan Mayerlin and Nishan son is Comatsuler Lirhod Mehanig or Fishestigan son of Guna Mahul Hanigan son Gravin Bertus and him Dori Cor Anna Ahana Erhela Fadafad. Kihimit Kaderigan Ray Torney Dolun Gurvan Utamal or Shuligan Mertica. Clogged and son Catcher Dalav is being Cartigan Ray Tor stop a Horlesh Glehe. Ray Tor Rollo has a roll was a very initial and automation of her shoulder give. A caffer in your hood and saw your whole wiggle hood Shajo and Hune and saw. As well. Him Jody Balu and Stach and saw. Caffer your hood have a stach. Well, Kenny Cartier to get Ray Tor and Nishan gonna end automal over her shoulders against him Jody. Stop her lesh. And Cluiche Anna having her fad Godisa. Cluiche Anna var fad an oscailte na him Jody a chilt na Kinney Cartianov na Canela Dakad a had the trilt na Kinney Cartianov agus an Carta fad again Ray Tor. Yeah, the Murphy nish fada. She Saldin David and Hortitsa so slow. Federlesh and Gaillimh score a hot nishan saw. Gino is fihe catcher a glugin. Yerach nishan saw. Shin Cian Daniels a garachid it's up a Yerach der vard nishan saw again and counts an Anna vault. Again more dude. Dient to go outach against Sean Brennan. Stop a Horlesh your Hodson. Ach Tarek Shear again Ray Toad Marie Reelan von Tashan who saw it again Struck Shear Cian Daniels the son of Visha Dolchid ach on Irachson.
Rasper Ceart na dulaisteach an sunna John Vádige Huilen ach stoppathe anna as fad íirecht anna bhaige Sean Brennan stop chuir leis le Hodson agus fós héanna sé le náide hochtan sa chlár a scór again agus Carta áthspáint an sunna again réiteóide bhfuil agus cíimiid well cafragsúla chimadidir sin Carta buí aimse hin sunna ige ifid in na Diagan sun sin Sean Gallagher agus begíirecht gan ein strain in échar is get Nyland in Council Charharis and Bhreathnaigh agus well Nádanaí le henna sé is an Páirc Parnell Council the Harris and Bhreathnaigh gan ein strain in échar again Nyland agus a fiachan síos ar a glog Hamid nachmór chuigneomatí agus fihid cata seachta gluhisa agus henna sé le Nádanaí agus well Dasgile an spéir gorm a tachtan sa Páirc Parnell as é goscailte machchan sa stopper an báisteach agus beirgurmecht tarna le níos fearr again cógducht an Daimhlíne sin Whelan Caffar an Níocht Stach sé seasta Lína da a cuaig mór Daimhlíne ach an Council well in her strain sunna Bultamach an happy sunna Brennan has the chield Lewis again a churstach a loach in ism so smachta hanna yasan sunna if the fihe sin Conor Groker and sunna Bhreathnaigh Cliath vi sin ard galore on real vantage in Sadigan Raytoad to for chance and sud of Bhreathnaigh Cliath they in the end of ach Caffar sheer nish on their hooded so agus big deshige Bhreathnaigh Cliath bid puxer hunged in so agus Keeman son sin Donald Burke tachsol and seo hogan te shoot the gimmer there and had slot of it hénig a chahavige shoot beshe congrucht and Daimhlíne and so agus cúigneomatí agus fihid caite críndíide chu glog again héanna sé le Nádanaí an féidir le Borcanis Bhreathnaigh Cliath a churchan cíine is so for she's congrucht an Daimhlíne 60 méadar amachán máidir an réiteóir is rá agus chéad ina cheartan is so agus ní se rá hásta bhfuil na coscéim na carta hógan to get dus na himjódi on Gaillimh is so agus an council shot stach be chef fada glór an council tite tefna láve clé wel dro íirecht an son ó Borc a ché dakar glór has an aimse for an talle fluch an lir hod fluch as go le fluch tron hona stakker de stoch in de scoorse na halt agus speech níos fusse nor vi an talle kruigus go le leis choma an council Boortamach ge Murphy so reached will in pokamach sin le bochten to get Bhreathnaigh Cliath has de dille go mar le pokken Amachos na Báideoirí in Ráheh agus well ca differ réiteóir agus well carta fadagin réiteóir ní rás chuna rá ach bhí sé sin le fiscint an sunga sa léirgur sé déitagin himdeoirí sigin son an carta fadagin réiteóir cinine sin a hógant agus sean sa ríistigin Gaillimh dulchan cíine dhéanamh is chluithe sa an féidir le Nyland scóra le hált é siúd lárnach os na pocan na tSaoir go dísa sa chluithe sa Couple a score on the asfachtige Paddy McCorhick dov and sosa hiedla can the aske McLaughlin choma he should e call a chistigan son the Cahav Ganzi if the Cahar Diag for Portumna e should the Martana va tron hona gachen about to get chun keen hashe ar fall chun the hochin a halt Martian so Croig Evan Island she's in son council committee shall stick is stigan son again agus Harris and Bhreathnaigh big brought ball the macht an order reached if the Haney again son Evan Island le score ele don Gaillimh agus het chun cíine is chlár score agus het cún pórdach is so si chéad le hog sé cúpla nómat nú beidir den nómatí dó socrú seachsa chuthe a cha sé dianta is cut go Sean Brennan a reached hog sé pokamach topic in sub sé shotline chairach an ordernach a hurler stachliar hod more green martian honig bada as ach fást cosantóí titi here in son agus dianta maith get Paddy McCorrick smachta chur sin ra sé siar Joe in a Murphy nation so Ken Spiuk ha gecha Conor Whelan host and son agus an Sinead Spiuk ha sé chur Joe Whelan nation féidir le smachtu a chur lir hodsan nach dianta gomas gus cosantóir here in sin Sean Gallagher even in the idea ga chorish Cowra tachto Cian Daniels Lochlanta Hollandson or Davson or Robert Agent Lesson Raytoad and Council Curristach Joe McLaughlin Caderigan Raytoad and Council Reist or Utamaller Shul against the Costantori Stigenson dianta gomas get Kieran Lean and son Rasha Shear Joe Cian Daniels Caliana Cian Leslie Hota Hasha Congrucht and Daimhlíne Hasha Chunskile Feg ach ní Dolan go mesha sin Crean agus well near more on le Diana van son get Sean Brennan lach and Council the Skile Lesh Neither Rev on Raytor Raw Hosta Leshan Irecht son Martian Caffar Dul Shear the Nevon Foca here and son talk for Pokamach Gadded and so Shach Sachune near fact at the end of again Brennan and Boutson Conor Whelan to here Shear and son piece of bug again Gaillimh and Mahalar Horta Hamid Initier Traum and son Hochin Horta Nashach at the end of Vartash Fachtaka and Federal Conor Whelan and Council the Smachtu
I shall he said Dave Lean and son of Scahen Ludig Baker Shulaka and Eric Catastach McLaughlin, August McLaughlin, Hob brought Bon or the Higa shoot. A shoot Shasta Crean Dida Habur Dave Lean, Lochlanta and Galev Anna Hostel Shin. Further Lir Hutchin or Ashton son Bruch Ruig or Hurler Hon and son they get Connor Whelan and goes on nimmer to account Cora Harrison Rasnan and son they get Declan McLaughlin, the Antigamaga shoot, the Sophia Cheese or Clara score, and all the Hania or a sauce and again Galev Sussi Hiedla, Hena Shea, they get Block Clear, speed Queen of Shearer and Maudish further gone Fake shoot in your hood, more grey, Hittishig and Son of Mail of Order. Agus well Ali Gaffney and Áth Cliath and Áth Cliath can broig her lesh ach fós Caffer piece of bugny small Yenna von Immert a score of on Fachte get Connor Burke ach Nietzsche von Caunel and Lisha Halt and saw Han Galev Sucker she's piece of bugny fairness and Sussa Chlehsa Constant Bolt to Mach again Murphy and Ish and Spuk now over a quick action Kira on Lean ach a number currer against in the cut Donald Burke and Ish Shasta Lean Shaska Kuig and Council Congracht and Bulla ach and Council Imihe Stray and son Dovla Clear Agus well, Maravina digging ha brew Donald Burke na scorn a halt and son of Law Clear Tron Hona Coffer couple of us to hell a shas of sauce piece of big Alex scorn na Chaim shoe Council Bolt to Macher reached to get Murphy and Bishop le halt and Sug as well be Queen of Shear hosting Law Clear and her father and the Bishi team Laura Hurtach Titin the Holland list that couple of moments to know Agus na scorn na halt in Galev Shearer Raisha the Joe Sean Brendan and Rish and Spruka Cog a about to go beach of the Your whole heart National shed sheer against Tosnich and Gluiche the reached. I shall go brood of Inish and saw about the Sergeant Gamach, Koshahun, Inish, Connor Grok, Garristach and saw, had a hit Gamach, big chance of Vardig, a block here, Fader lower thing, and a heart and saw, August Calder hit, big Erector, Shaska Coog and Son, Shinta Dalavatson, Snisha Fiach and Rojo and Pordach and Sunday, Mr. Him Jody, the block here, the Lachans of Vard and Son, get block here, Hitler Horder, a Dalav. August when you're well, big Erector, Shaska Coog a cut. Lachans vervolgd son get block clear be a queen of her. Chi Diogenson Idahishin Ali Gaffney for border fachtige shoots so Cluiche so Gadisa. Ach Lachansen son a border halt ach squilte wo ach it's come low. Pegirach to get Donald Burke. Say Shasta Edina Shaska Coogan is so. Council talking happy cut Concentori in the Gaillimh tit in the Holler father and Council squeezed son on Federal score halt Besha D Machman or Reichard count nach Josh at count. And Hasha Cora Harris should rest on get Davy Q and son. Shin the judge Joe La home and so. Before Queen of Loch by the Stierte on Ra have Besha sauce to galore go forward so Cluiche. Smachte on the Aston son get Connor Donoghue. In Shagger dealer father your Hodge and a halt because Hasha got to Inish and son or a Dalav. The Antigamaha get Sean Gallagher, Congracht and Dave Lina, Block Clear, Fiach and Kunkeen, Shearer Raisha the Reached. August Kadir get right to it, Hasha on the Rollin, Hall Lahom, Shrish and Sahagan. Ni Rimmershach, Hornomets in the home coach of Gortehe. Because a Fiach and Cheese, Clara scored, not a Henia Corasus, go fall and saw again Galev, especially on the hostel shin, so Cluiche the Fiach and Kaba, Clara scored, because a Richie in the Henry Hagadisa at Trish. Dolchan Keen and Sutron Honham, not a henny ugly hen, the shaft gone out or Clara score. The Antigamaha Evan Nyland, Dun Galev, Osna Puck and the Sarah, Onimmert, Big Gahine, Fiachant there, Paddy McCorry, Kasha shoot the Gimmert on the Bahan Sossi Hiedla, Agus reached, and Shiganson, Declan McLaughlin, they shoot, Kumpordach Gamat, no Gahan bout the Godeller Hodestachige, Agus on Davella, Brooke Ruig, Donald Burke, the score in the hot of Tron Honham, Habard of all Fach to get Ali Gaffney go fall, Agus Kihimit, can they hit a Gamasa Darnala, Agus Kevig at Olavala, Tron Hola, Dun Hiel Cuppa and Sup. Google line Dunblian. John Fleming, the Galev the Cahar Diog Sarenson, McLaughlin, nach Nietzsche Tastalweg, and Council Cora Harris and Drasnal, Yerach Danny Assenson, again Galev, Laura and Immerton, so again Galev, Hospas, all Hotinish again, Alex Conor Agus Harris and Drasnal, Count Asserfad, Shasta Edilina Daha the Kui gets son, or the Himjodi Alavor, Temple and Son, Council Shorterstach. Davy Keogh, Benny Hay Shaft, John Fleming, Agus Harris and Drasnal, Count Annie Asserfad, Mag shoot if in the idea got Havig Haspas, all hot and so get Davy Keogh, Cav Ganzi even a day, Dovla, Clear Tron Hona, Agus and Brat Bonham after an order, Hamidir Co scorer, Sean Gallagher and Caha Shelley Hood, the Stachajo, Murphy reached and Council and Fiach and Gamahawel, Titicha Stigam Elavod and Council Tite, Agus Broy Correlesh. Well, Tron. Dolchan Keen, no, and Galev agus Shelver reached the concert, Temple and Lina Dahala Kuig, and Fiach and Gamah, William Becker brought Bonham after an order big. The Antigamaha get Connor Pussa here.
Ní hendí bháile sin is socha a rialtamach trán hóna, Council na fiochan go bhfuil Harris an drasnán an son ó iirecht Paddy McCorrick. Iirecht trámil ar hut sin a gáiltar náiseach an sciil fé scór an istin sa a se chmed súil. Anna héidir sin is sigad son agus scór anna asfacht an sunna Congress Cian Daniels a gar cheated sub iirecht ar bhar an istin sa agus an Council anna hábháilt ag an mádód déanta go útach agus seán
Chéanna seach chun cín agus bhfuil beidir be an na hástal lei sin ní dólam go le nethrú dianta blá clíige le haach cí maithrú a bháin dianta ag an Gaillimh san tá ibh de fithe dó sin tam manahin take stachan san cí a chahabh sé siúd do le seachan san idir nach slata bhfuil címín cáráis sé siúd tá ibh de fé héan take steach chomá sin cilíonn huiilin é siúd mo lá hortan san cofar suas an chlár is stocha a gan cúpla neomad is gomid amachtíh céadthá treis tacht amach cíimtígann san fós go bhfuil canar huiilin a gimmart agus ebh Nailen san an Gaillimh tránhóna ach se leh luan is fachtan sa a get cilíonn huiilin an Gaillimh beise asúil tógann sa ar an chiad le an a bheit chu a sísacha agus a seach sa spás a ríist a ráisiad cos an tóirí Áth Cliath déanana go maithe sin John Beo an féidir le siúd smacht a chuirl ar hót san nach níananig an réiteoir chun cinenne dhéanamh is é déantaige cethar ar fácin is si an sunnige Áth Cliath duna bháin is taachtamachchan san an lorglaíar hóideach níte meachtarsteach na fio sin ibh héanaíagan san Donald Burke cad éon sprucan is an sáige Áth Cliath ceann mór mílteach seolta seachan sanna cumadáin séarachar seo agus a ceann san gramma stig sa bhád a cadéirigh a réiteoid ceapas héananig a go raibh sunk fachtan sanna ibh de cethar díag sin Ronan Hayes agus cinenne dianta ag an réiteoirin sa anna luas tarna lehead sa agus beag seansan isicha ón sputa bád a gáiltan sa cíimiad cé hócaigh an iirecht sa ach líorthóid mór mílteach catastachan san jo mé a bháide ag grammahéis ag Ronan Hayes fuair sé súncín beaggan san agus bhfuil pí beag róhrama dúirt an réiteoid há leabhar a thuríiste an réiteoid sa caafar a bheith cuairmachchan is sa a carta buí a bháin brunathe sa chluithe a go dísa a gin ach cíimiad cad a héití go machchan sa seansan isicha rudéigen a gáiltain is sa sin Donald Burke sig sa bháide más féidir le siúd an ceann seolta seachas aige deanna as a Burke an son sé chu seach sa líontáin an sunnaige agus bhfuil Áth Cliath túsmach chu leis an darna lethecha ibh é héanaíogann san Donald Burke ón sputa ríist ceann san bultamach a ríist anna hapaigh an sunnaige an Gaillimh is a dulchan cín a ríiste tá Áth Cliath fiochan písa beag níos tapúil an is an sa chiad ná an darna le hitar na golan san leisrí tríd an chiad le ach se le fachta ríistecha an tí congracht an Dave Líne an féidir le Áth Cliath scóra le hátain is chá scóra as a chéile aimse cá há sé seo bheo ábhar a scóra na háte agus sin ibh a seacht sin Conor Burke ag Áth Cliath anna hásta leis tús an darna lehan sa héan aimse cá ceann na bháinna teachta an sputa ceann le bóla amach a ríis an sanlíonn mór an ráha las mud an ghortad sa ríis cad a hitigh amach an ceann san bultamach an san ceann san ísio le muna talún an se le fátar náisian is sa ríiste cá ní léon chlár chur a sus go fólíonn céthá treis tachtastachan san i ggé le ham agus bhfuil dechar dúin na huisan sa bheith na cahabhainmar na chumach agus an ríiste mó díireach an úsáid san ceann san chur ar fáílann sanna cá athhrú éigean tarsúlaige Áth Cliath tránhóna mar sa chiad le bhíad ar dul leis na pesan na geirid a chanis á cúpla ceann catasteach craon díireach a tús an dar lehat sa go beidir raibh plenacha é sin i dhéanamh si bhí na díag take stachan san sin Daniel Comer take stacha mahan san den Gaillimh cúpla athhrú dianta an Gaillimh bí cinnte de sunnaige le ham sé sin cruaigad san cadéirigh a réiteoirlinn Shelvan is sa cá timppel an lína dahad a cuaig agus an réiteoir tránhóna ag glóch go masach le a caafar a rá cúpla rud daileálaige leisach bí asú lei sin an dat go chéan ar na tíaltain ceannas fear chur an chiad ar nile sé chur stachan na chean den bblion roin ag sean go Nailen mission sa ag crín díireach am lá a chort chuig go méidir amach ón na bhád héin agus go for an ceann sa Harris an drasná bí cinnte de sanna annach chumas sa bharsa an imimeoidir fád agus é beo ábhar na pocan na séireáil agus na hiireachtaí an nimar chomá me lecht an Tráchtaire chur an is ar siúda gom a ché ceann seo a Harris an drasná agus gan éon deirú den éair an chiad scór den darna le fachta ag Evan Nyland don Gaillimh agus be sé sásta an ceann na háit mar Pasta má fachta go sunnig Áth Cliath héan chur source chlár a scóracha Sean Brennan a ríist stígal lá an éana a sa go chéanú a hit an amachta Áth Cliath chun sin hód chun cín a ríist an áda le seh butar an sunnig éh héine go ríist fear an báde ón spota sin bh héine Donald Burke an count cat san na John Taibh líige butar an national sunnig Conor Groar cross sé siút an gluthe a cahabh gansaí ibh fihe dianta go maithe Ciannais Sullivan staach i lár bíle ríist na costantóí a titim siir sin Ali Gaffney bád a bháin fachta go siút leis an bhróig gan dat sa chiad le an count an scuilt an sunnig
agus inis féidir leis an Gaillimh dulchan cín éigeanta dhéanamh ní nach duine bháin fáca stígacha an féidir le huilen ru éigean háte machchas an glúiseach den isin sa chur for ceanna seach sa spás á spás an is a hát san ag éfide fé dó sin Tom Monaghan congroch den lína fé hen cadíannig tam bhí sé sin ard cadéir go réiteór ní deir sé feic mar an count san chore a Harris an drasná aige ceapas hengamach pox éir an san ach ní raibh Scorma fachta Tom Monaghan and son fiachan cheese at a glog cúig nómatí Catan sa Sathairn lehagan be se anna hásta and so leis an gluthe go dísa Cansan buildup a ríist cre sé seo congrocht den lína dahad a cúig na himróí freisáilte gan dáta tíaltra dainge dhéanamh inis sa Sathairn leis a chun fear a bhána tháinig stachan san na le ham sin Daniel Comer trastan féin barca ráisiad for le Andy Dunphy lir hóin na hardú Dakar Tráchtaire an gorta gar suas pí beag isin sa hín báisteach trauma titim fannamadne agus an sosa chéad le a sé chimú isin sa cúpla him Jordan san bailile a dalamh aithna chur chéile ríist an réiteóra cumad súlar sin agus an glúiseach fós dulchan cín sa dhéanamh acha ach cadéir go réiteód bhí sé sin pí beag róíanach agus róláide den san ach beag sellh ag an Gaillimh isin sa with an skill for fé iirecht an isin sa bhada amach an báde sé fór go maithan sa im lá Cliath ní dólam go gur for ceanna isteach Joan bhada ha Evan Nyland Hallan san an tohála mochacha a canar huilen im heisteach a Jo an máde isin titchen cilir hot sa gadid cíimiid hiti gamach be iirecht a sé dacad scór a háit an ása agus blá Cliath fós puinte bháin chun cín an armach asna seomrí freistes an sanna le ham agus héna hen chur suas ar chlár a scóra chu báde bháin a tachtán sputan san Just líor hód mór gríoch chuig isteach I Joe Ronan Hayes ín se go húntaach ar fad líor hóid sin a háit san éir agus well hí nó réiteórán chun cinenne dhéanamh ach seansan isige Evan Nyland Beo Crean Tráchtaire os na pocan na séra há se chun ceanna inis scuile stachan sa bhfuil a hóhann sin titing in countsan gadid hitic be se seotáin séireach is sige mé bhád de go húntaach ar an san agus ríist smachtathe ag ifir isteach Conor Burke tite ar a dalamh san ach an bád a fachtaige huilen Weil amachchas feic á báide fachtaige an Gaillimh hí sé glantan sunnaige Conor Burke hín obercruig diantaige ach creidúnt a thuirt de Conor huilen ín sean bheart a ríist chun le thuirt sin a chasa timppel agus 6 nómatí níos caitan sahagan Sathairn le agus a fiachan síos a chlár a scór dóthachta héanna tídí chun na bádaí níos a teachta sa Sathairn le bhí mar a feh le níorach ceanna bháin sa chéad lehagan leis a bhróig blá Cliath is tacht an a happy is sa le cosantóí titim siar pox here agus nadidir cadéir go réiteód a cinenne le déanamh isige an láimh a chun an ádigan réiteód be cinenne le déanamh ige be carta éigean de sahagan ní féidir é sinna dhéanamh bí cinnte go raibh seans ar bhád sanna go blá Cliath agus bhfuil cadéad na rialacha go míad amachchan is sa ón réiteód tá se chun carta a bhrunna an is sa agus an countsan chur a suas an sanna gin réiteód sin Páirc Parnell na bé if de cúig á chahabh go siúd agus carta buí fachtaige Níocht ar bhád sin cailtin san ige blá Cliath ach bí cinnte go gceann ceanna bháin an áta nó scuil for fé bháil ní dóla mé Tráchtaire an chun imneorí tití siar ar lín an sanna ag an Gaillimh ach fós ní bhí géin strainer Burke count agus a dianta sannaige bhí sé stigin na cheannaige Bád a háilt a bátas na countsan scuilte bhaigad sannaige a me sé sinna córamh an níocht san Tráchtaire in a ráis a bhaile socha ar an daimhile an scíal an san a míid fóst sa de sachan blian bhí sé na cheartaige ru éigean a rialta stocha Dianta na jasan sannaige John Fleming líor hóid sin na smachtú siú de cahabh de de an countsan chur isteach na Jo huilen agus a ríis cabhar a háilt san chun tusaige le Seán Lenán congrochta na himróí titar a dalamh Conor huilen a ríis le dana jasaige iirecht an David in isige Nyland Harris an drasnáin a scór an jas fachtaige an Gaillimh san obair an na chrúig a dhéanamh agus na tusathe an líor hóid sin a háilt ar náis agus bhfuil hí a David san Michael Donoghue be sé anna hásta leis an chorchuige os na himróí chun tusaigh chun líor hóid sin a háilt ar náis seach sa spás a raig blá Cliath an na happig ar fad an féidir lo sellh a háilt in sa agus bhfuil bhí sa rá ag tasach an chlár Tráchtaire ha tíchlathe imirthe go dtíosa ag blá Cliath ach chluthebháin imirthe an Gaillimh acha sacrathe isteach an sa Tráchtaire anna bhar fad agus Seán Lenán a dulchan cín bhí sum cín beag sa drama sunní dúirt réiteór feic an éair a Conor huilen síalta líor hóid sin a háit a chu chóhann diantaigh an cosantóir an san agus an countsan titithe ar taobh na láimh léinn san Harris sin lína deirig agus be iirecht in isige Sean Brennan an countsa a níos a chahabh amachchan sa
Reached Samula bheit fiachtas na himdeodi agus na sais rihanna a bhíon ar siúla agus an cór a tacht an Daimhlíne gachan bouta go bhíon an líorthóide an boc amach sin dar a power titi here and sunna sibli doiag a chahabh a shoot and fiddle it have you chance and sunna get rolling Hayes da mach sé ab til líorthóide na hot on Dalavas TJ Brendan is a good tomorrow and so Ed Dalavas well he fiddle him bheit tuair tamachtas na himdeodi Tron hon mar hasha floch on Talavh piece of trauma and so Tron hon in station hiadla in the Ceannais Dakar a hóhantas na himdeodi agus big éirecht an Daimhlín in isige blá Cliath siar Raishad fachtan sunna get Dunphy Stachel Bíl dar a power and dar a power sco Cora halt get Conor Burke and counts cur Stachel sunna get agus cur air for real Besha di mach leis vi éirecht chance agus chance sunna go score a halt agus a fiachan cheese ar chief into idir an gáir and agus be a queen of sheer hen the hen cur a crean díach soas and sun gets a sach an darna lecha ige blá Cliath díach Tachtamachas na siomrí festis fi hen the hen cur an ardica clár a score ach an Gaillimh take her rasher east agus bád fachta an the asher sun a cut bád fachta get wheel and dive and sun so we're crewing again lir hochin the halter national Tron hon as chicken sun agus congracht an Daimhlín is caffer sul ger Ahmed lir hota kinne le the other Merlin and sa ni che ro hinte will ha she dient nisige agus Farron Cartabuig and out Páirc Parnell Cadiana she shoot leis an éirecht an isise sa ni lacht in bháin fácha hisin Declan McLaughlin agus níl mór all cuma go bhfuil se chun an council a chahabh with Joe and lína lán hasach a cinenne le déanamh gan leis an Sathairn Daimhlín Manion Cadiana she count Garrett and sunna get Dev go han sunna get blá clear líor hóin le hátar Nash dar a power and dar a power struck a chun talún agus a mohol ar chuirta Hamid agus well the himdeodi vi dra yanaf si hiedla a cur ahan ar chéile sa denta rística ni hen di violation a se luas of líon go fóil agus well cúpla rud tosta hinishin Sathairn hon agus well cluiche ní as fós go fóil it socha nach nín hen útamáil ar siúla nishin son ní heh sé seo a cinenne le déanamh nishin réiteorin sa smachta chur ar a gluthe sa him and Forlong histigen son sin fadóg stigen the mílige Cora halt so on Merline on ráhevige There's Kimi Cadiar get initial right toward and so stochen me couple cart to be a chaha mechanician so hage on Laura Moge agus well Skill agent let's grief she's again right toward be kinta that Sure ball head team little right toward initial so if the fifth and Sundan Gaillimh shin Tom Monaghan for score on the S I'm she shoots a clue so for a Cahardiag Declan McLaughlin a quick couple of cart to be and Isha have an order so again right toward if the Chin son the Cluiche and Paddy Smith and son captain and Aaron because all horse all her like and so I guess him do the has come son on Cartaby in an ardent son I guess well after an issue of it if you can tell her fad so the ball or shoe and son they get couple of this him do it's nearly in Gaulish clear and a hand in her fad Gadisa Berthold and son or Daimhlín a tape so to get on Gaillimh give me the mach on second Yvonne K Tráchtaire the Dolum who will in Clara or shoe that Sathairn hon it doesn't have Henry August na hivracha Daimhlín achos come son the enemy are nihil and Sathairn hon the diva ball It's a big chance to get Burke score a hot and it's say Tastal with her Queen of Sheer you lane score fact and she caught let well if you Sheer didn't know Martinish cut it so again the lane score a tacht with her if you hand the hand I'm sure got Chesh Khan with the Sussa Darna that it's Catherine counts her Harris and Drasna Befa Queen of counts and come out to East and Sunday Gagas Harris and Drasna got in Daru the Necher it was on the Imidod and Sunday Shah Donald Burke in Chagahunta Puck Edication a halt Holler Daimhlín a Howland isn't it Fair under the Tráchtaire come we the mach again second Yvonne did leis na hivracha ni len Clár hís an sun chun na hivracha a huair dúinach Bertim Jodim he stachan Sundan Gaillimh chun tusig agus well ha if the Cahardiag McLaughlin a hog de mach well agus Conor Whelan choma and go and dient again Mertica was the Queen of Conor Cooney take he stachan Sundan Cahav Ganzi even the fifth cheat and Gaillimh Tron hona shoot the mohor na slatted son agus útmáil ar siúil again Mertica chomá na chéile
Council buildup Mac fada is títí sé seo congracht a cúnaí an son féidir leis an láimh a leagar lear hóid an méid an déanta sanna gin cosan tóras déanta go húntaach ag Seán Gallagher ifir an édia ga chahabh ag siúd a chosan sé an gluthasa blá Cliath is dúiseach pí beagán sa an féidir le scór a halt an council chur fóríl an sunna cá hí sé le fiscint an son cuma Conor Donoghue gur sé sin chur fóríl an sunna cá Páirc Parnell for sin carta buí tamlín beag go hin ach se le fósing an Gaillimh sa ach chun count a scuile steachra se trastan an horta sa le chuntar sin ní dólan go bhfuil council tithe garid congracht an stú an sun gandát a bhí in úsáid na cluiche caide súb má fachtan san nach bhfuil déanta go maithe cosantóirí blá Cliath lear hóin a gáil tarnáis a fiochan síos ar chlár a scór héanana cethar díag le 2-9 is caiig blá Cliath tachtasteach pí sa beag eile is a chluithe sa congracht an Dave líne sin Ciannais Sullivan cumann amachas ar sin an báideoir a fiochan an áde ar an council chur a háras an drasnáil ag Ciannais Sullivan a sa a tachtasteach a rís a chluithe sa teis dénomatí a chahabh las mo Council le bóla machar rís an sa cíimiú fithe héanana san Cillian Whelan rimá déanta go siúd chun idir hotsa a háit sibh de dóíag dul suas an sin Paddy McCorrig déanana bhana bhasa chluithe sa cúpla scór anna asáim se go siúd an immert Well, some fact and son of reach to get das na himjóí an Gaillimh gimar go maithe is an Sathairn le go chaimbáta go déanseach chun cín íoreach tromailir hóin a hátar náisiún sun ó Conor Cooney a cosantóirí bhlá Cliath ríist uair a bháin cosantal na bhethar siúlacha caiise dul chun cín is agus rudagan de chahabh le chéile sin Ciannais Sullivan congracht an Dave líne a sé siúd an na chumasach nuair scuile sé festas políad sa dar a power congracht an Dave líne a ríist ó Sullivan which a chun gáithceann na háilta sa chéile níl an council tithe ar taobh na lámh clé agus íoreach san chur ar strain sunnaige agus ní chufar túsan is sa go fólín leis an gluthasa an sé déanta an réiteoir ceapas hénig go gurach sé stop leis mar a Chomhairle a háil an sunnaige duine na himjóí sin ifre fithe sin tam manna hena siúd congracht sun na Chomhairle a háilteach an immert fós $1 sin Nyland Evan Nyland inis agus well ní féidir sin dhéanamh agus Lochland blá Cliath a hásta an adóg sin a chosint big íoreachta big borca ríist inis sa na háir na chur ar cóscór 2 le héanana cethar díag agus borca cum sé congracht an líne 65 inis san ní chur sé stachan éachreid Tá manna hen sínte a dalhain san Chomhairle a háilteige thar ding dá chur timp ar an altatá an chur stachaid ní dólam gur tú ach Chomhairle a háilteige agus bhfuil ha mí fósa fannacht le íoreacht Donald Burke go fóil cíimiad cad híine hiite go machchan sa Réiteoir na nuhí obair á hiúil sunnaige stop a chur le pí beag út máir a bheitsúla gus na himjóí éim an forlang réiteoir an léinmh ach Chomhairle fós á háilta sa ag tam manna hin agus bhfuil creúnta thuirt de Michael Donoghue nach mar go chéin duine das na fiúna catistechan sa trán tháinaige sa chluithe go fóil an da bheile a bert catistach go bhlá Cliath túúd na fannacht leis an cúigur díag nach mór a hosna go gluthe sa ach beag íoreacht an isige Donald Burke inis scór a háilta an sagus sin a chur cóscór agus nach sin a ddridim Joe nach mar fihin nómatí ní hé Burke éair ach Ciannais Sullivan a bheith go tógad in íoreacht sa ra sé garid Council tógu go tapig ige a út má legan dersúlacha pas lábh seach sa spás in isig sé obair himach anna jasan sunnacha Conor Donoghue a cast for scór a háilta inis an sagus háras an drasnáil déanta anna jasar fad an sunnaige blá Cliath an council a hógan go tapig agus scór aimsin sunnacha agus nach mar fihin nómatí inis caitan nómat a bháin le nómatí díag caitan sahagan Sathairn le agus hamidir cóscór an Páirc Parnell dó a héanaí le héanana cethar díag agus pocamach le tógan dígan Gaillimh a macha Jolar na Páirc a sún cín beag tucann sunnaige Cillian Whelan an obró sé amach bhí sé sin trauman san ó íoreacht Cooney lear hóin a hátar náis ní dúirtar roiid tar feic an éair ní sé anrod mí cheart a sellh rístan sa le fáilt ar a Dave líne na himjóí dulaisteach nach chruigar fad rodí a taobh suas in isin sa i Páirc Parnell agus hísan san ar a Dave líne chomá cai go réiteoir an isise bheith cuaramach an isin sa na cíní carta dhéanamh agus siar a ráis bhil sé sin fachta rísting an Gaillimh sa út málar siúla agus na himjóí duine nó bertacha bhí seansacha council na háardú a sé ar a lína 15 fós ní leon duine taachtamach le seach an níiste sunnaige Paddy Smith agus siar a ráis agus Lochland de blá Cliath na hásta le sin mar sé fachta is go Seá Brennan
Sean Brennan and the Dolfada is Stachty Joe when Lena Lon has Sach said Nachmore Congress in Lena Dahal the Kuig how Ross or Shul and saw Kevo Higan Ross will Shella Facht and Rish get block clear so the Dollar Stachanish on the Ruiger Fad and him Jody ha Shesha a Tastal the him Jody show be a kinder well no Rave Voutix no Cluiche so Tucson Vlian Han Cluiche Tastal ha have a set of Sul the Dollar Valetron Honda August couple left all and Council Port to Shachs Sposs Tugan sé deisnistas na him Jody better Socrú Shees agus Bertella Heason son or Dave Leaned in Gaillimh Tron Hona Tafe Suas well Michael Donoghue ha sé Chilka Chine a have a Stach Tron Hona agus a reached so the Mohol or Hort Bert Falk sting in again Gaillimh ha sé Dollar Stach in the Hionish Gaffer smacht the her Lisher earlier Hotsa agus an Cosentor well like Tarrington Osen son a Visha agus a Mason Fecke again Ray Toad agus big Chancenish again Gaillimh and score a hot in so Evan Nyland Joe on Ray Toad initial Raisha and counts a halt agus Berta Tachta Stachanson don Gaillimh nish agus an the mask in the goal here a Raisha came over the Kuigan son a Dollar Be Sha Shin Páirc Mannion a Dollar agus if it a fihe da he Borkabe a Honig Stachanson came he's in Sunday shoot Ach Fosa Glenunta number to Nish so big chance to get Nyland score a hot in Nish agus on the Gaillimh a Hurchan Keen den know what he the Immert Sachleh agus Pero de a Horrigan Ray Tour Lesh Currasha couple no got doubt was Utamal of your Shul and some Tamlin Biogo hin ach an Curra Harrison Drosna on again Evan Nyland Dentana Yasage shoot But Mac topic and son Sean Brennan chance to get Blockley and Socrú Rish and so Earlier Hod has Sposs all Haltica in Council Catachon Keen a versung to Dramatson either to right or Facanecher as I Bia sauce to Shin a Rish the Dollarstach Cruig John Fleming he's and son of Snubber Kruger Yanavig shoot came if the Shachtiag Daniel Loftus on a shoot the Shach Tamil in Biogo hin agus even in the idea Daniel Comer has a shoot the stick the Tamil Neil Enclore, he's in son of Dave Lena, agus Neil Facar in the Sussex Tráchtaire Trád on the list of Helminicha Martian Caffer Vefiach and Shees and Sut. Until treat in the Fear Unit Tron Hona again and Gaillimh and St. Darach Fahi, shoot the Cav Gans even the Shade Diag, agus reached if the Shachtiag Daniel Loftus has a shoot, Catastach Tron Hona. If the Nadia Keemishig and Sunday shoot, Daniel Comer, Tahi Bork, Killian Whelan, Tom Monaghan, Conor Cooney, has the Fad, Tish Tachtastach Tron Hona than Gaillimh. Agus an ishe Rátigum group the Firuna der Shul again Gaillimh had in Yvonne Holland Sunner and Tave Hall have Susan Sun egg bla clear Kimi tacht Stacha cut chance in Michigan Island Richton so a lastig then Barkenig is a council a mistake we Tangwall egg earlier Hod and Sunach the Antigama a cut the Cosentori it in the Cosentori agus Sean Brennan and council of Lana Mach a favor Richton son Bruma a earlier Hod and Sunnig Sean Lenan Kimi Kaderiga Raitor Mission Sagus while Aharu Ayan of Inishga Block clear. Agus Shach Celine Lon Hasach Aha on Aharusha or Shul. So the Hochtia Gabe Honig Stachens of the Fifth Doim Stachens and Tom Brennan to Block clear as well. Oberlin Lane of Diente Ali Gaffney. Tron Hona ha bought I'm sure shoot but on a hostel Shinach on Dave Lean in so big gear to get on Gaillimh ding the in nach in Von Fock Stige Ken Row Vega cut on Dave Lean Tangwall Egan to Diente Edlier Hod and Sunna cut Kimi Kaderi get right turn each row host Holland Sunna or Dave Lean Scuba door here and Sun initially again Gaillimh Kaderi block clear Meller Shin and counts in Currachan Keena because Shachs Sposs and Farah Honigastach second of all hin agus I creen Dieter Shachs in action it's a Páirc Parnell as Kimi Kada hitting him and counts in Currachan and Sun again count Das ach Neil and in here and Sun ach Cosentor so fresh well Dara Kenny vi stigen the again and Rod Carty Yenov ach an Gaillimh initial tacht it's Bert Falk stig Rimad Diente stigen Sun ach Neil Hod all Haltica Diente Gama give law clear reach the Gobaran the Cruig people Laura Hortonish Colin Shelley Halter Nash Shachun Ronan Hayes agus Ronan Hayes the Diana Gama reached Smacht again the earlier Hod as well vi chance cut counts on the Halter Nash agus Diente Cog as well big pucks there Nishiga Block clear agus and Raitor reached the mun kind to listen to him Jody initial so if the Doi Jürgen son Shin Paddy McCarrick is Carter Bree Brunter shoot agus and Raitor Cahav Mach Carty initial so on Nullig Hart the him vas vet in the Carty a Cahav Mach initial so get Martin Hennig a chance to give Law clear reach score a halt initial so
sé tastáil bhthir mar an chaileh chun cín, sé neomatí, agus gná ám le immert sa chluithe sa, héanana cúig dír chur sósacha, seansa ge Cian Sullivan. Cian Sullivan inis, congracht an lína dahad a cúig, me sé crín, an a chumas aige, na scórna a chaim siú, ach níl sé fachta bautas a aige, count cura fóríl an sun aige, be sé dímách le sin. Mar sin ha puca machal le tógant. Again, Gaillimh cén ráha a bheith igen má deoris tí go san Tránhóna. Cábhá deor a chur a síos again Gaillimh Tránhóna gan dát éana Murphy. Agus darach fehi, particus an gobar lena chéile. Inis an Gaillimh dul chun cín, ha seans cur a dagan a gáit inis an sa. Daniel Loftus an count an cur a stach sa spás aige. A ríist an féidir leis an Gaillimh ar dagan di dhéanamh sa. The Costantóri gobrú an a chruig an lína lán chúil hir an sun. Déanamh an a bhat Tránhóna den Áth Cliath nuair a henlir hóid isteachú. Conor Groark an ishe so ciún gomain sa Sathairn le bhí sé eáach sa chiad le can sa seo teach sa spás aige agus gan éon strain an éair an scúpadóir hir an sun sin Daniel Comer an líléon strain an éair ar siúd ach an sé taachtamach an rísin is an so leis le hód congracht an Dave Lína caafar bheith cuaramach ha Bert Fáca histig a rísting an Gaillimh so ráis sé fada an count an títe sé seo congracht an Lína fé héin cé Jogan Bise nó an féidir le duine das na Costantóri an láimh a chur suas an lap a chur an áde agus smacht a chur léir hót san na Costantóri taachtamach cúpla cos céim tucinn san ag évid an néan san sin Conor Donoghue Bhreathnaigh Cliath ach se le fósa có ha scóra tastáilha ha cúig nómatí le dul hísa san ar a glugagin agus péro eile a churig an réiteir leis a gluhasa an gáir na dul isteach cruig chun an count a bhachtant pasláimhe an stocha slach go maithan ag Bhreathnaigh Cliath agus an ríist an Gaillimh tachtanis chun scóir eile cháilte agus béidir deire a chur leis a gluhasa an count an chur isteach san cadéir an réiteir agus é a lorug an puck séir sin a bé agus well hísan san ar a Dave Lína an na díile a dhéanamh an Gaillimh hir san sunní dul bhfuil éanaí fáca hís ar an mín sin is sochacha agus i bhir hochtííag take isteach sin Mícheál Power ní siúd take isteach an sun Tránhóna inis an Gaillimh ach sellh ige Seán Brennan is sic sa chúl an ista á Cliath héanana cúig déag le dó héanaíag níl ach pointe bháin atra an féidir le inis for dagan a chruthú inis an sa ha Seán Brennan inis Spórt leis lína dahad a cúig an sa Tránhóna do á Cliath hísan sa Páirc Parnell an báisteach stoppahéige le ham agus an tarna le well eáach go maith go le gáir na dul isteach an a chruig chun an cluthe sa bhachtant ar féidir le Bhreathnaigh Cliath ar dagan le gáit inis an sa chaise léar hót san na dúirt an réiteir agus beag seans eile ag an Gaillimh an níos na línte a ghlana an sa Bádóir níos teachtamach sin fehí níos féidir leis an countsa a chur fada cí míad cén crotatha ar an luiseacht an sa ag an tusathe an Gaillimh an chodíine chur suas chun cínecha count an bult fada níos seach sa spás a ráise níl éon duine híos an sun an be sé dímach le sin híos an sun ar a Dave Lína as fé sé le iscint an sunna gibh go baile talamh trauma ha níos an sochagan sa darna le dianta go maith an sa Tránhóna ag Bhreathnaigh Cliath an cluiche seo a chur siúil agus seans a ríiste go Bhreathnaigh Cliath ar dagan de gáit inis machchas an immert an sa hísan san ar a Dave Lína gan dát na hunna ar siúil a ríist Seán Brennan inis trasna ráise an féidir le Bhreathnaigh Cliath ar dagan de dhéanamh inis an sa congracht an Dave Lína san himmar trasna hir ríist hí fear anna dá siúil san agus an Dave Lína a ríist é smachta histigin san a ríisteá an féidir le dagan a gáit inis Bhreathnaigh Cliath fiochan síos ar héanana cúig déag le dó héanaí a caafar a dagan de dhéanamh inis sa Costantóri na Gaillimh teachtamach a ríist na déanamh anna bha dulchan cíine dhéanamh inis leis le hóid sa congracht an Dave Lína caafar le hóid inis chimead bheith fá cuioine bheith fiochan síos an sun ar a Dave Lína an count an chur isteach chun cíine sunnacha an féidir le dagan a gáit amachchas an immert a ríist an sa Bhreathnaigh Cliath ha an seansna á gáit Tránhóna go Bhreathnaigh Cliath count an be se seo daid séireach an seachan Joe Brennan an sun caafar le hóid sa bhachtant deanta go húntaach aige an máideoir an sun an a bhrúá chur an sun aige Colm Malai ar an sun Seán Brennan deanta go maith aige stachal lár bíl a ráisiad ní léana stigin sunnach ní mneoirí na Gaillimh an Bhreathnaigh Cliath well be se díamach Tránhóna fiochan tíar ar gluthe sa bhí seansna chu dulchan cíine dhéanamh má bhfuin an Gaillimh gan dát ní feicátarach an tain scóir a bháin go fáil na himreoirí dul isteach an a chruig an count a gáil beidir go bhfuil seansa níos feachta ríiste go Bhreathnaigh Cliath sa scóir a gáil cíimi cadhétí goach an count an búlta chun cíine níos an sacha dianta go maith aige Conor Donoghue Bert Fáca histig anna chud líor hóid catisteach a Joe i bhídir hochtííag dar a Kenny go fáil an
an á a tháinig sé isteach as cadéar go réiteóid. Dúirt sé son. Ar bhúta má léigeann tarsúla go Áth Cliath son agus bhfuil deise le caiilt an sonna cá. Agus íirecht eile gin Gaillimh is na línte a bhhanan sa breisiad chun cín a rís leis ar hód. Cansa le bula machchan is sa ríist an poxéir sin sos féin ghort a ráisiad. No mat a bháin le dolan is sa címí cadéar go réiteóir sé sin í len clárcar sa strán hóna sagan gan dát ní Cluiche mór é seo gan dát dúirna husad sa ach dos na himjóí hísan son tastímo sa an Cluiche sa bhachtan. Paddy Smith is captain an Éireann it's a spont of gur féidir le a dhégan a gátan is sa Conor Grook Harris an drastán agus Hamid in is cóscóir an sa Páirc Parnell. Címí cadéar go réiteóir in is sa sé sin. Conor Grook and clog díreach builte tucha nómata sa im deoig an réiteóir tíú ceir nó cúig nómatí mar bhí cúpla stoppa is an sagan Lochlanta Áth Cliath a rá níos leis na himdóidí gur féidir le an Cluiche sa bhachtant a ríist sos féin gort a ráisiad congracht an Dave lína. Se le fachta ríistica. Federal thing in the hot initial saw reached Áth Cliath initial Braston good chance to cut how body left fish get to again dead to go out again Mardod stop a hurlish and near up son be chance or vod in son a cut even if it on son Tom Brennan a dollar stach agus the annach redunt and Mardor Hurshe stop lesh be chance loch for and son again Áth Cliath dere a hurlish a gluhisa do yeagle hen the quick diagon sa be chance or vod a cut nach Iarach fóstan sa an scór a hógad agus dulchan Cian O'Sullivan inis ón lína seasca cuaig Címí cadéar in dhéanana sé siúd leis ar hód sa if the night in the carú leis sin Conor Donoghue inis a dulta stacht congracht an lína da cuaig an mór sé an gluhann sa de Áth Cliath Harris ar drastán na yasar fad agus locht lenta Áth Cliath anna hásta leis sin dianta go húntacha cá an scór sin na háilt níos caiig an Gaillimh techt Bhí chance chun na scór na háilt a ríist leis na seo na yasar fad é seo dhiiscint mí anad an gáir na dulaisteach ó cruaig ó téagarthail ar háilt sin na háilt ar neis agus tastíon mutha bí cinnte an Cluiche sa bhachtant agus dianta anna bheitha ge Áth Cliath dulchan Cian anamh sa Cluiche sa dó a tíd díag le hen na cuaig díag inis gá nómad cura leis a Cluiche sa gin réiteóid agus sellh ge Áth Cliath sin éonród is táchtaí Shall get Áth Cliath Címí cad dhéana siad ó sead arála an lethóitina chahabh isteach sa chúna Címí cadéar siad Tá Lochlanta Áth Cliath inis a tíal spraga éigeantí thuirtóibh chun deide a chuir leis Cluiche sa Conor Donoghue eálacha go maithan leis le cúpla nómata nuas an féidir leis scór a háilt inis an sa chuir siad chun Cian a ríistead písa beag eile beise seo congracht an bula a chu beise sin i dul ar fóríl há seans fós ag an Gaillimh san Council builteach tapa isteach a Joe Darren Morrissey is a fiachan chun Cian caithe sé bheith cuaramach an sa caithe an Gaillimh bheith anna chóramach an sa leis ar hód Morrissey há lára chuirta is builte saige tá cúpla cos céim go tíon sanige a ríist tá sé feh brú mílteach sa a ríist Morrissey a smachtún í lear hóide a chu Council caiilte é fachta thnáise go Áth Cliath cadéar sé a Council caite wathe saige ach creidúnt a thuirt an réiteóid bhí sé congracht an action and son bhí sé le fiscint an sanige agus anna bheitha réiteóid a job maitha dhéanamh an sanige ní bheith Lochlanta Áth Cliath rá hásta leis a gine a chan cinenne ceart diantaige bhí an réiteóid seasta crín díadach an aice leis diantaige maithaige Tá seans á gáiltaige an Gaillimh is sinna chur cóscóir eile sa agus an ríis haí de mutha láir a chuirt cad a chuir sé leis ar chlár an óradóir an réiteóid ní tá sé fiochan crín díach leis a fiochan tíos ar an óradóir tá sé géisteach le mhuasa sa he dó a tí díag le héna cuaig díagan is ní gádum sa rádíomh caafar é seo chuir Harris an drasnáin dó tí díag le héna cuaig díag há sean tá háilte an Gaillimh an Council builteach bhfuil sé fada go leor há sé fada go leor agus bhfuil sé dul Harris an drasnáin tá míidir cóscóir balt do bháin eile agus a níis an fedóg Dearnach séirte an réiteóid há míidir cóscóir cad a hiite amach an is sa
So maybe in the pocket the Eric Vicar Schule Lisha Sagan. A shot Samula Hohent, a Fishkint. Because he's in son on right or a Machtam on Kaint and Ishlish to him Jody as a coffer Kinna Egan to Yenov. Agus sin fósan sa a fehef and ish le nuacht was and sa vos go Tráchtaire. Oh, ha mi de dul crean dírach an ish a sé dírach rátil in it sa ha nuacht a techt a stachún. Gwil mi de dul crean dírach an ish rís na pocan na éidir het sa. Besha shosamúl. Mi anid ha mi de taxin ar fada tachún trán hóna. Na him Jody Besha dan a hásta trán hóna dal a bhailí ní dólam go gur a sé stachar a róhúr cad a hitig amachs na pocan na éidir het sa. Mar a stocha gur cronkar é go chaim báta gur tension na him Jody istach na bátaí sin ach besha sásta han ober cruig dianta go trán hóna ha cluthe anna cruig imirthe agus na him Jody e fiochan síos ar na list na scórálathe trán hóna anna ober dianta go Evan Nyland den Gaillimh trán hóna bhí sé siúd lárnach an gachéin rud a chuige gart den Gaillimh trán hóna bhí cárá háilte ge bhí cinnte the sun cárá háilte an sun ó Paddy McCorrick an sun irid an Cluiche an sun ifir dóíag a chahabh ge siúd annach lethe immer ge siúd agus Darren Morrissey the meas na gúlathe captain na Gaillimh trán hóna annach lethe immer ge siúd chomá ón dé bheile stocha fiochan síos ar liste blá clia bhí Sean Brennan is síos chúil gan dót cuinig siar chur sé stop anna bha le iirecht ar bhád an sun sa chéadle agus an sun fiochan síos liste him Jody bhí chéadle anna bha ge Sean Gallagher bhí sé siúd lárnachs na himmer chomá Conor Donoghue a mohal lár a chortáin sé sin isteach sa chuthe anna bhór an sun san dénomatí dernach ifir an né a chahabh ge siúd a mohal lár a chort agus chun tusig Donald Burke annach lethe immer ge siúd go chainir de chuige gart trán hóna dubhlá clia sé Donald Burke bhí stig lár bíl an sun go chain báta go gudar chun cín agus cáir ágáilte ó Cian O'Sullivan ach an ish samúl galóir go beag na pocanna éirice ar siúil inis sahagan agus well na him Jody inis a mohal lár a chort agus cí míad cad a hitig amach cén na Jody him na réiteir among Caint inis cén bhád a mimi de gimmert isteach in trán hóna le cúpla Lochtlanta blá clíabáilthe hísal san ar taobh na lábh cléhúin it sa agus an Gaillimh bailthe isteach na chéile a Caint le na chéile inis Speisial sa samúla bhí bhí géine dul a bhaile luair trán hóna be se a súla fiochan ar seo Beidir bhfuil nuacht éigent hís an sunar a déobh lína mar ha Lochlanta blá clíana ní Jody óga ha timppla an chun taobh fad a ris síos an sunar taobh na lábhar diise go beidir síos an sunna haimi de dul se sé síos an sun sa cúne go bhfuil clár an scór han na him Jody beag ar fad rite síos an sunna sa rás ar siúlacha á deasaáilt taobh fiord an bháde dus na pocan na éiric inis sa ar an fósa mohal lár a chorta sa a Caint na chéile gan dát beag plana cahabh na pingna ar siúil in isise sa i Páirc Parnell cíimiad céimh ag dul ar dúis agus síos in isise sa ar taobh na lábh diise a haimiid a dul agus an cháir na inis dridim síos Sean Brennan is sig sa chúil an san de bhlá clia trán hóna cad a bheith sé sin na cuioine bh inised na sé dul a seach sa bháde agus hís an san Tarlach fehi den Gaillimh hanna sé siúd isteach ge le ham é siúd chomá a cuioine bh inis cad a dhéana sé an sodas na pocan na éirice caafar cinine dhéanamh stocha taobh a bháin i fiúcha agus Cluiche agus há rás mílte chu siúla sa las tíos fuma sa i Páirc Parnell na him Jody óga fad rite síos agus well de fad a tíalt áit deasaáilt chun fiochan den isis ar seo agus clár a scór tite siar nád a nád ar clár a scór again agus pocan na séir inis ar siúl na him Jody ar fad im heisteach an sun an Gaillimh fós annach chud Caint ar siúl an Gaillimh hís sun well criniú éigent ar siúlacha ach fós be pocan na éiric inis le fiscin de sochagan héanana sé díag le dó a tídíag an scór dernach a bhíon sa a Páirc Parnell again cúpla scór an na díanach fachtan sunna ca ceapan mar a fad go raibh sé buit an sun ag an Gaillimh ach fós tháinig blá clia seachsach lethe cúpla scór an na díanach fachtaige Conor Groark an sun agus Conor Gallagher Conor Donoghue gama leis cíal a gimmert mohal lár a chortacha Nis na him Jody bailthe isteach sa cíimiad na hireach a an second bháindíh
Bhreathnaigh and son Bhreathnaigh he's son Conor Donoghue. Over Cahar Diag he's a caution Ronan Hayes. Let's give me the initial Hibrach again second Devon Ella. Sumul Galore and Nishan Sog go for Dead Lashaglaha Marsha. If the Fihi done Gaillimh he's and son Shin Conor Cooney Vefa Kappa Gamachai Shin he sound. If the Fihi Kahashin Colin Malaya Bay because if the Kui Dia Kieran Lean he's and son a cut. Nish Yeracht the Nishan Sog. If the Haniag Shay Burka he's and son gone out. He Queen of Shear. I count the Vaughn Fach to get Burktron Hona on Sput the Gadisa. Marshin the Meshashi. Be Meshashi is to get count on Vardora Tron Hona. Kimi Kada hitting a machination so Tron Hona, Páirc Parnell, Chancing is to get Burk and Hiad Varda Halt, Agus and Mates and Diantiga. Diantiga get Burk. Nish Habru, Nish Ern Gaillimh, Agus, Dulchan Keen, Bain Vardora, Nish count the Hogan, Samul Galore. Anna Murphy when the council Nisha Hogan. Shoot Correstachanson or East again, Gaillimh be into the Russian simulation in Yishkent. Well, on Bardor, a hosting and go ahead, Nish on count the Hogan. So Stiggenson, Big Bullet on the Lord to get shoot from the council Nisha Halt. Say Crumashis and Council Skeet to Shanson again, say Corra Air 4 Eel and Son again. Nish on Buntosh, Leshan Erden Balla. Cian O'Sullivan, Siúla Stachanish, on Council Hogan. And McGordy, who was in saw, he was Jody Hogan, fat ballet, they feared and bodied either. And the happy adult, she's in Southern Dave Lean, if you're Ross more meal to her shoe, the Cochans, Art, that's a halt. I guess it's that session, Yishkin, Tron Hona, has the Vadney's fair ass of head, so Tron Hona going to be ballet, if you have to Delavish. Council Butch Stachaka, I guess the Council stop head, Jantani ass. And son again, Mardod, Council Skeet and son of Law Clear, Snishni Lach Counterborn, Kurastach. Chancinish again, Gaillimh. Conor Cooney. And Shabjab to body halt. Utamaler Shula Gashan. Brendan and Sonny Lear Hodge in the Chahavamacho Sahor. And the tricks of Father gets the Badiori beak into the sun. We were a Fada Yen of Uravon. Chancinish again, Conor Cooney. Conella Hot to Nish. Ah, the yes, our fad. Oh, Sean Brennan. Cow more mealtach as big kintig and make pick dude than saw Volchin, Tagan, Tron Hona. Cowan more mealtach. Talk him out something in Mardor. Visha Shinadol of Crean Dirach Shachs of Order. Annie Asserfad. There's Buntoshta. Anna Vor and Ish give Law Clear and Sus. The puck in the air. It saw. Like Conor Donoghue Nish. From Squealy Fence. Spukut saw. Smash Council Squealy Shach again. Munda Taloon. Stop again Mardor. Samit Force Biot saw. Chance Force again Gaillimh Tráchtaire. Yenov. In the score, the match the Stachat saw the happy Grafad. I shot it. It's Kieran Lean in Ishchun. Squealy Fay and saw. Sean Brennan Agus Ware Koenig Sheer and saw Volti in check up in Omato him. Count on a more meat to her father and failure. Count on an initial halt and saw Kieran Lean in Ishchun Crumashis. Kieran Lean count on a ask her a Stachs of Ard again. Agus. Asha Samul. Go will be in Ish or cost score. Hand the hand and Tav. The hitting a machanish on right here. If you can do more door, because will Sean Brendan and Ish can count the Hogan. It's so. It's all. Stole him go will. Sean Brendan and Ish Sokru Shees. Shasta the lean fair hand and Taven saw. Lochland to block clear to fear than border. If you can do fade low car rulish. Because ultimal. Yen of Leshan Mardor, Sean Brennan, Agus Council Correr, 4 Eel and Soniga. Agus Hamid Force Beo and saw. The puck in the air, the Kerkers chance and reached again, Gaillimh it saw. Fiddlo, I saw Hanisha halt. Colin Malloy, Bay, has a core of Sheeran the Cush came and saw Gus Brunish or Nimnor, Bjorgus Keench of Tefir to the ball, and son, Lochland to block, clear Chit Gahair at the end of. From Corras and saw Niva Queen of Shin Colin Malloy, Coffer and Council Corrashach Savard and Council Short to Stachan Soniga, Agus Corrashach Savard again, Agus Chance and Ish again, Ronan Hayes, or Ronan Hayes and Ish Shul the Stach, Solum, Gagahash and Council Hartam, and Heason saw if you can take a Zagorov, Agus well, on Gaillimh and Keen, Chance and Ish get Ronan Hayes, Shinachur co score, both of Van Ellen and Sussan, the puck in the Edike, Ronan Hayes, a Sokru Shees.
Dúir sigan sin chun stoppa chuir leis ar hót agus héas an is an count go háris an glasnáige agus sin tá sé bute ag an Gaillimh tráthnóna puck na éirice agus well big Blaclia Besha dím áchas tócha nach bhfuil an cuppa a dul a bhaile le tráthnóna bí cinnte de sun ach besha an hásta chuma ar há lá ibre an bhachar a seachgus na himróí ar fad ón dáhéamh agus gan dáta de súl go mór inis le srá le tosnú a gan cúpla seachtain agus Blaclia dó a tídiaag chur suas i gná ámacha héanna sé diaag fachta an Gaillimh a chéibúirtin sa dó a héan ar na puck na éirice ag an Gaillimh agus dul suas an móthir tráthnóna a bheith corn an Bhreathnaigh agus ní fadúin inis ardú an cuppa an tráthnóna agus sé dearn marasí a bheith dul suas an son agus cínse an son na himróí óga rite amach ar a barcad sa tráthnóna ní dólan go bheith an fearrtha ganas ar an barc rá hásta le sin ach gallas féidir ar ráló agus an Gaillimh well féchant chun cín dul a seachsa srahanis cúpla cluiche an na háchtach imirthe I mí anid beisiad an na hásta corn a háil gan dáteach beisiad a súl cúpla corn níos mó a háil chomá agus mar a chéile leis Áth Cliath seansa thuirtas na himróí a háir a benna eile stocha iad a chahabhaisteach tráthnóna agus well féchan cadahítí amach agus a méid an dianta gin lochbanna stíochta ón ráhéamh nailo Ceannais an son dubh Áth Cliath agus Mícheál Donoghue ón Daobhile go haon imróir nach mór caiisteacha agus seansá gáilte go tráthnóna agus beisiad sanna pleanáil agus a propáil inis gan dáta don srát náisiúnta ní fadahhain inise agus an teicsin a ríist hí me sé anna hapig ar fad gan dáta an dhírig agus sin fad a súl leis an srát náisiúnta agus well ní fadahhain inis ardú an guppa an sa agus cúpla focail gan dáta ó an captain hús an son Darren Morrissey agus hís an son Michael Donoghue is caiintlis na himróí cúpla focail árá agéir ní bheith sé rá díach me Bhreathnaigh an gluthasa ar cicin ar puck na éirice ní bheith sé díach le sin in éair Tá obair cruig dentagus na himróí Cluiche chomá ar siúl timpeall na tíre in neamh. Agus cúpla cluiche an na háachta gan dáta Ciarí is corcaigh go féchan den ige chéile in neamh chomá. Well, bíonn sé tuna gcónaí ag imirtá nach chrúige gunna chéile. Agus ní fadahhain ha míid díreach a feitheamh inis le cúpla rud ar siúl inis sa i Páirc Parnell agus sé Darren Morrissey a bheith siúl sus an son tráthnóna chun an cuppa inis a bhailiú tráthnóna ha sé siúd. Nach mór sristin is leis a Daobh lína címan sanna. Agus beag Gaillimh dul a bhaile tráthnóna an na hásta le seo agus féchan chun cín inis an teachtain sichún agus na seachtaí rán amach beag an srá a tosnú agus beag na himróí a fad ar an móthir gan dáta dul timpeall na tíre gimmert na Cluiche agus sinad na Cluiche móra bhfuil go an ráhéamh inis a féchant agus is súl go mór ar féidir le na Cluiche sin na bhuachtain agus féchan tíos ar a listan is an or dearnach gur bhuaig an Gaillimh an corn sa na 2023 gus sásta go é sin na háilt tráthnóna Blaclia 2022 an úr dearnach gur bhód ar siúd é siúd an corn an Bhreathnaigh gan dáta. Agus Darren Morrissey inis a sé striste háil agus ní fadúin inis ardú an cuppa beidh cúpla focail a gcithe stocha le caithfh amach agus cúpla gur amachgat le rá le go chéine agus is stocha caithfar creidúnta ríist a sé ráta cúpla bóta gom ach deire mé ríiste caithfar anna creidúnta de thuirta go chéann sa Páirc Parnell gan gort bhí sé féchant anna dheasar fad bhí anna chud báisteach a titim agus creidún go bhfuil an gort marsa don tamsa den bhliain bhíonn sé dachar gan dáta na gortna is na páircin ar fad a dhéisiú agus iad a bheith in ord ceart agus an agart ceart an tamsa den bhliain achas á jab mór mílteach dentan sa Páirc Parnell an áit a háilte gart agus annach creidúnta over fad is caithfar a méid san rá. Hawl ar Daobh lína hawl an Gaillimh inis a feitheamh leis an guppa corn an Bhreathnaigh inis a thuirt leo. We're going to have Jack McGowan from Dioralyte making the man of match presentation to Evan Island from Galway. We wish our son Caroline who Alan Trace wish on Galway and National Players Spórt over to Actually, Tráchtaire, the Hogan Sheen in promotion. The promotion of players
Henson again. Darren Morrissey, captain na Gaillimh Tránhóna ní dólan go bhfuil léon óráid siúla go siúd mar sin héin. Gur a míle maithe go bhar fad a bhí linn Tránhóna a féchandar gluthe anna henú nach ar fad Tránhóna. An gná am Áth Cliath a dó tídiag an Gaillimh héin na sédiag agus é builte ar na pocanna éirice ag an Gaillimh agus an cuppa a dul bháil Tránhóna ag Darren Morrissey. Gur a míle maithe go bhar fad a bhí linn Tránhóna agus bint bíoch Tránhóna anna as ar fad ar fad. John Fleming, an Gaillimh idir cethir díag Sathairn san McLaughlin nach ní sé tastáilhaig an Council Cora Harrison drasnáil íirecht Danny Assenson ag an Gaillimh. I lár an Imerton sa ag an Gaillimh has spásáil háiltin isige Alex Conor agus Harrison drasnáil ceann anna as ar fad is seasta Erilína dahad cuaig go san rá na himróidí anna bhór timpeall an sanna Council seoirteach Davy Keogh, Béni Hayes, John Fleming agus Harrison drasnáil ceann anna as ar fad ag maithe siúd bhar na díag a chahabh ag has spásáil háiltin isitá ag Davy Keogh cahabh gansaí bhar de Dubhlá Cliath Tránhóna agus an bratbána meachta náda ha idir cóscóir ar Sean Gallagher an caithise le hod isteach Joe Murphy a ríist an Council na fiochan go maithbhfuil tite stíga mé bhád an Council tithe agus broid chur leis. Well Tránhóna Dulchan Keen ná an Gaillimh agus Shelf ríiste chun sa timpeall an lína dahad cuaig an fiochan go maith bhfuil an begur bratbána meachta náda big. Dieirte go maith ag Conor Plusathe. Is ní hendí bháile sin is socha a rialtamach Tránhóna Council na fiochan go maithbhfuil Harris an drasnáil an son ó íirecht Paddy McCarrig. Íirecht trámail ar hud sin a gáiltarnáiseach an sciil fé scór an isiste sa a se a chmeadsúil. Anna dhéidir sin is tígad son agus scór anna asfacht an sanna Congram Cian Daniels a gar chiad sub ag íirecht ar bhád an isiste sa agus an Council anna hábháilt ag an mádód. Dieirte go. Ní sé cut rudéigin a háiltin isiste sa sin Donald Burke sig sa bháde. Mas féidir le siúd. An Council seoirteach sanna dieirte anna as ag Burke an son. Tam Monaghan, Congroch, den Lína Féhe, and Caddy Yannick Tam, Vishin Ord, Cadiri Rétor, Ní Deir Shafak, Marhan Council Cora, Harrison Drasnan again, she gave me a lavada, jet to go Hunta here and son. August reached Smachtahe, again, even a shot, Conor Burke, Tite, Ella Dalavadson. Ach an bád a facht again. Dalamh Conor Whelan a ríis an Danny Yasaga, Irechtón David in Ishgan, Nyland Harrison Drasnan, a can score on a Yas facht again, Gaillimh son, Ober on the Chrúig Ian of August Tussahe. Sibirgal is the Chluiche so Congrocht David Sin Ciannais Sullivan, coming to Mahasar Shin and Bodor if you have an order or on Council Cora Harrison Drasnan, again Ciannais the cut. Past all of his shachs Spórt in Ishig, they Abraham Achan the Yas and Sunaka, Conor Donoghue, cash for score of halt in Ish and Sagas, Harrison Drasnan, Dienta on the Carulish and Conor Donoghue in Ish, a Delta Stach, Congrocht the leader, the Halakuig and Moshe and Gluhin Sud the block here, Harrison Drasnan, and he has a fat. We dear Kashanta halt again, Gaillimh and Council Board to Shach with Chef Father Galore, against which I done Harrison Drasnan, Tom Eder, co score, both the Bonella. Order Henson again.